Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu, 13 hari bulan 12, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Hari ngundi tumu pengawa bepilih besai PRU Dun Sarawak ti deka diatur pagila mungkur 23,043 iku pengundi. Sida tu ianya 10,458 iku raban polis enggau PGA besereta bini enggau laki sida, lalu iya ke bukai ianya raban enggau pemesai sedadu Malaysia. Sapit Komisioner Polis Sarawak DCP Dato' Mancha Ata madah 10,458 iku polis enggau PGA besereta bini enggau laki di Sarawak deka nurun ngundi tumu pagila. Sida tu deka ngundi ba 85 bengkah palan alai ngundi tumu enggau 111 iti saluran deka disediaka dikena ngelancharka pengawa ngundi tumu tu. Palan alai ngundi tumu tu ianya Dewan Induk Opis Polis Kontijen IPK enggau Induk Opis Polis Pelilih Menua IPD sereta Rumah-Rumah Persatuan Keluarga Polis di IPD tauka Perkep, Pusat Sumber, Bilik Rekreasi, Bilik Mesyuarat enggau Sekula ti deka dibuka berengkah ari pukul 7.30 minit pagi nyentuk ke pukul 5 lemai. DCP Dato' Mancha mega madah ba PRU Dun Sarawak ke-12 tu bisi 1,200 iti peminta undi pos ke bagi Polis Diraja Malaysia ke alai ari penyampau nya 705 iti peminta udah dikemendar Opis Pengawa Bepilih. Lalu 492 iti peminta ditulak ke alai sida tu deka datai ngundi tumu pagila. 5,522 iku polis deka bejalaika pengawa ba tiap bengkah palan alai ngundi tu dikena nentuka pengawa nya diatur enggau likun sereta lanchar. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang di Kuching. 79.8 juta ringgit agih belanja kena ngaga enggau nyeruri rumah nengah program perumahan rakyat termiskin PPRT di Sarawak ke taun tu. Menteri Pemansang Menua Pesisir Datuk Seri Mahdzir Khalid madah agih belanja nya dikena bejalaika 405 bengkah projek ngaga baru enggau 3,077 projek nyeruri. Tegalnya Giat Marau dah dipadu nyadi agensi ti bejalaika projek PPRT Wilayah Sarawak ianya ngaga 180 buah rumah baru enggau nyeruri 1,162 buah rumah ngena ungkus 29.7 juta ringgit. Lalu ke bukai dipejalaika Opis Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Sarawak. Datuk Seri Mahdzir mansutka jaku tu udah pengawa nyerahka bantu program nambahka penatai pemisi enggau PPRT di Lawas. Syukur Alhamdulillah lah dapat juga ingin bantuan dari Giat Mara. Bersyukur sangat-sangat. Ini akan lagi meringankan beban kepada nelayan-nelayan di Kampung Watawat dan menambahkan lagi pendapatan, hasil pendapatan. Saya berasa amat gembira kerana terpilih salah seorang penerima bantuan rumah PPRT daripada Kerajaan Malaysia dan semoga apa yang saya terima ini dapat memudahkan kehidupan kami sekeluarga. Di Pelilih Lawas, 15 bengkah projek ngaga baru enggau 32 bengkah projek nyeruri rumah dipejalaika, lalu Pelilih Limbang bisi 19 bengkah projek ngaga baru enggau 20 bengkah projek nyeruri rumah. N72 Senadin deka terus diubah enggau mayuh bengkah infrastruktur. Pengari ke berdiri minta pilih ba sitak Dun Senadin, Datuk Seri Lee Kim Shin, temegah hati enggau pemansang bandurnya ke suba semina kampung Payak Bakau enggau Tanah Kerapa. Bejaku bawang pengarang berita bekau langgur pemansang 5 tahun ari 2022 ngagai 2027 di Miri, Datuk Seri Lee nyemetak madah ke pemujur ubah di Senadin endang ari pengeransing, gempung sereta pengarap ari sida ke diau ba Senadin empu. Langgur pemansang ti derasnya nyerangkum pemansang infrastruktur, rumah enggau palan ngelantang ke ati, dinding pengetan bah, kelebat, dagang temuai, jalai pengarap, pengelantang sereta pelajar enggau latih teknikal. Perkara bukai ti deka dipejalai ianya nerus sereta ngerembaika program tambang bas ringgit ngaga palan khas alai luri ngetu sereta ngangkatka pemanah klinik komuniti desa. Senadin akan terus bertumbuh, bertambah maju dan lebih banyak pembangunan akan diadakan di Senadin. Rancangan ini dapat dilaksanakan. Pihak mega projek ngaga dinding pengetan bah enggau mikir rumah orang merinsa ensenak megak dekat di pejalai. Berebak nya Sarawak deka nganjung baru peminta agih belanja dikena ngadu ke bangunan lama Opis Residen bagi Menua Miri nyadi Muzium Main Asal ngau Warisan Miri. Projeknya dipejalai baruh pansik setengah penggal Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 ngambil pengawak ngadu kepalanya dipejalai enggau jampat. Penyandang Sita N73 Piasau Dato Sebastian Ting maksud ke Jakoto bawang pengarang berita di Miri lebuh tingenang Jako Ari Pengari Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi Hanim Jarai di madah ke projeknya nadai pemansang lalu ngujung ke yang nganjung baru peminta agih belanja kena 23 hari bulan 11 tu kemari. Atur tumu patut dipejalai ngau lengkas dikena nutup tabaknya berengkah hari Minggu tu. Ngatur mayuh bengkah program ni ke pengerindu raban nembiak di Menua tu serta ulih mantuk sidak TBC ati ngau masuk pengawak dagang. Nyak sebagi hari peminta ti dikenatai ke raban nembiak di Sri Aman. Pengawak tinganjung mayuh agi pengari ke agi biak ba PRU Dun Sarawak ke sekali tu megak dekat nentu ke penemu raban nembiak ulih dibaik ngagai tikas ke tinggi agi. Benda yang adalah memang bagus untuk membangun, untuk belia terutamanya di Sarawak sebab kebanyakan yang kini tu yang berada dalam megang jawatan sebagai menteri ataupun YB di tempat masing-masing cuma dah yang meningkat usia dan berumur. Boleh ada program pemotoran kah ataupun ada mula pertandingan ikan laga juga nak. Mun haraplah siapa-siapa calon yang terpilih tu nak mula program tu pakai ngembak belia sidak yang ikut program-program yang bagus lah. Apa yang kami mahu adalah memberi lebih banyak peluang kepada golongan belia terutamanya dalam pekerjaan. Kebanyakan golongan muda tu sidaknya susah nak dapat modal. Mun sik daripada keluarga, siapa lagi sidak yang menolong nak? Of course kita minta daripada kerajaan. Yeah. Raban Bangsa Megai Tangkup Pengawak ke Berguna Benar ianya nyadi orang ngangkat ke pemerhati pasal polisi perintah ngambil perintah ulih nerima ngau beri penerang pasal pengawak ngau polisi sidak ti dekat ngemansang ke menua. Menteri Penyambung ngau Multimedia Malaysia Tan Sri Annuar Musa madah caranya ulih dipedak ari program komuniti keluarga Malaysia. Ia madahnya siti program ke cukup manah ngagai sebengkah menua ti berpelasar ke gaya penghidup rakyat. Tan Sri Annuar megah madah ke program komuniti keluarga Malaysia berpelasar ke tangkup pengawak raban bangsa tinyadi sebagi ari cara hidup ngau organisasi rakyat. Tumegat tampung program komuniti Satu Malaysia ti ditumbuh sebedau perintah berganti bak tahun 2018. Ia maksud ke Jakutu rambau program Mesra Komuniti Keluarga Malaysia Negeri Sarawak ke diatur bak auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Bak pengerami kesama yang megah bisi nyerah ke Watikah ngagai 8 komuniti keluarga Malaysia Pelilih Kuching. Pasar Batu Kawah diatuk nyau majak mansang udah mayuh bengkah projek pemansang cakah di Pejalai nyengkam waterfront Sungai Batu Kawah ti diadang dekat nyadi palan ti ditapat ke Bala Temuai lebuh rawan ke Kuching. Renggat keterubah perujaknya ke bungkus 10 juta ringgit udah dipejalai kenyawari tahun 2019, dia tu udah tembuk tim ungkur 800 meter kandang dur. Bangunan ikonik Sky Window of Batu Kawah serta Taman Alai Ngelantang ke Ati ti dilagu ngena mayuh macam utai tumbuh megak dekat narit penatai balai temuai ti rinduk ke pemanah rampak menua. Renggat kedua projek tu mungkur kandang dur bak baruh jematan Datuk Chong Kiun Kong dia tu benung di Pejalai. Pasal banyak lama orang datang sini jalan-jalan, oh, jogging, oh. Itu bisnes semua okey sikit lah. Kami nangga orang sia kami datang, ada macam-macam orang lah dari jauh-jauh ya kami nangga. 5 tahun akan datang rasanya akan ramai lagi, banyak projek lagi termasuk waterfront ini akan siap. Secara tidak langsung, pelancong bukan di tempatan saja, secara langsungnya akan memajukan ekonomi yang sekian lama ini tak bagus lah. Projek tidak berjalan itu dekat mantuk nambah ke penatai permisi orang dagang ujung ke penyampau orang datai ke Pasar Batu Kawah megak bertambah. Memang nampak cantik sikit tanpa tu, oh, banyak orang datang sini lah. Memang rami lah kalau malam-malam dia orang jual makannya memang rami lagi. It's better we got more attraction in Batu Kawa town sini kerana attract more tourism datang untuk bagus bagi peniaga di kawasan sini lah. Projek waterfront Sungai Batu Kawah dekat nyadi tanda Batu Kawah majak mansang ke alai tu meri pengarap ngagai orang ke diau ba kandang endur nya ti berjalai ke pengawa sosioekonomi. Pasar tauka Tamu Dang Sanak di Kampung Meritam ngau Lumpur Bebuak Meritam dibuka baru udah ti lama ditutup ketegal atur mindah betagang. Penyampau orang ke datai ngagai palan nya mega nyau betambah sekumbang pengawa bekimpin PRU Dun Sarawak diatur. Tu ngujungka orang dagang enggau orang ke diau ba kandang endur nya berasai gaga ati. Alhamdulillah, setelah sekian lama PKP, kami diberi peluang untuk berniaga semula dan menjana pendapatan kami. Terima kasih kepada yang telah membenarkan kami beroperasi semula. Syukur Alhamdulillah kerana dengan bukanya Tamu Dang Sanak Kampung Meritam ini boleh menjana pendapatan orang kampung, penduduk kampung yang berdekatan dengan Kampung Meritam. Dengan adanya pendapatan ini, maknanya okey lah. Orang kampung dan orang ramai boleh berkunjung di tempat Kampung Meritam ini. Kami sebagai penduduk kampung di sini sangat-sangat teruja setelah tamu dan sanak dibuka semula setelah sekian lama ditutup untuk mencari pendapatan. Kelimpah hari lumpur bebuak tamu dang sana ti dibuka ninting hari 6 ngau hari Minggu, palan tu mega bisi nyual mayuh macam sayur, hasil penglandik jari, pemakai rangkai ngau basah serta barang bukai ari menua tempu. Bangkai siku lelaki ditemu orang ba dalam parit bas bengkah palan bebeli ke barang ngimbai Jalai P. Ramlee pagi tadi. Kepala Polis Balai Sentral Kuching ASP Ahmad Abang Madah sidak ngesah palan penusah tu udah ternerima kangau hari Mensia Mayuh urung pukul 7 pagi. ASP Ahmad Madah, lelaki ke bernama Muhammad Samsudin ti berumur 66 tahun, gawaknya di security guard bak palan bebeli ke barangnya. Pansiak tumu menggangayan ke kes tu nadai bisik kaul ngau kes jenayah ke alai kes tu ditetap ke kes mati ngenyit. Bangkai lelaki tu dah dibaik ngagai hospital ngambil ke dipansiak lalu pun penusah tu jadi agi dipansiak. Dua buah blok rumah kuarters pengerja pengawak Kelab Golf Sibu Bajalai Kemuyang Angus Demalam. Kepala Upis Bomba Sarawak Zon 4 Jangan Mulin madah ke penusah tu nuntung 15 buah ruang bilik. Ba penusah tu 69 ikut orang ti nadai ndur diau agi dia tu ngenduh sementara ba kaban belayan ke Semak. Lalu pun penusah tu nyadi agi dipansiak. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu terus nitia ke SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.